Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Micchatā niyataṃ dhammaṃ paṭicca micchatā niyato dhammo paccato hetupaccayī. Micchatā niyataṃ ekaṃ khandhamati ca dvayyo khandhe paṭhavīkhandhe. Micchatā niyataṃ dhammamati ca niyato dhammo paccato hetupaccayī. Micchatā niyate khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Micchatā niyataṃ dhammamati ca micchatā niyato ca niyato ca dhammo paccato hetupaccayī. Micchatā niyataṃ ekaṃ khandhamati ca dvayyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandheva. Sammatā niyataṃ dhammamati ca sammatā niyato dhammo paccato hetupaccayatanaṃ. Aniyataṃ dhammamati ca aniyato dhammo paccato hetupaccayī. Aniyataṃ ekaṃ khandhamati ca dvayyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandheva. Paṭhamassantaṭṭhāne niyataṃ ekaṃ khandhamati ca dvayyo khandhe gatatattā ca rūpaṃ paṭhavīkhandheva. Khandhe paṭicca vatthu, vatthu paṭicca khandhe. Ekaṃ mahābhūtamati ca dvayyo mahābhūtā paṭhavī mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ gatattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Micchatā niyatañca aniyatañca dhammamati ca niyato dhammo paccato hetupaccayī. Micchatā niyate khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Sammatā niyatañca aniyatañca dhammamati ca niyato dhammo paccato hetupaccayī. Sammatā niyate khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Micchatā niyataṃ dhammamati ca micchatā niyato dhammo paccato ārammaṇapaccayī. Micchatā niyataṃ ekaṃ khandhamati ca dvayyo khandhe paṭhavīkhandheva. Sammatā niyataṃ dhammamati ca sammatā niyato dhammo paccato ārammaṇapaccayī. Sammatā niyataṃ ekaṃ khandhamati ca dvayyo khandhe paṭhavīkhandheva. Aniyataṃ dhammamati ca aniyato dhammo paccato ārammaṇapaccayī. Aniyataṃ ekaṃ khandhamati ca dvayyo khandhe paṭhavīkhandheva. Paṭhamassantaṭṭhāne niyataṃ ekaṃ khandhamati ca dvayyo khandhe paṭhavīkhandheva vatthu paṭicca khandhe. Hetuyena vā ārammaṇatthāne, adhipatiyena vā anantaratthāne, samanantaratthāne sacittena vā, aññamaññatthānaniccayena vā, upanissayatthāne paricitatthāne, āsevanatthāne kammena vā, vipāke ekaṃ āhārena vā, indriyena vā jhānena vā, maggena vā sampayuttatthāne, vippayuttena vā atthiyena vā, natthiyatthāne vigatatthāne vigatena vā anulomaṃ. Aniyataṃ dhammamati ca aniyato dhammo paccato na hetupaccayī. Ahetukamaniyataṃ ekaṃ khandhamaticcatiyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandheva. Ahetukapataccandaññāṇeva ekaṃ mahābhūtamaticcappabhehi ahaṅkārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ saññāsattānaṃ va vicikicchāsakate uddhaccasakate khandhe paṭicca vicikicchāsakata uddhaccasakata moha. Micchattaniyataṃ dhammamaticca niyatā dhammaupajjhayanārammaṇapaccaye micchattaniyate khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Micchattaniyataṃ dhammamaticca micchattaniyatā dhammaupajjhayanādhipatapaccaye micchattaniyate khandhe paṭicca micchattaniyatādhipatā. Sammattaniyataṃ dhammamaticca sammattaniyatā dhammaupajjhayanādhipatapaccaye sammattaniyate khandhe paṭicca sammattaniyatādhipatā. Niyataṃ dhammamaticca niyatā dhammaupajjhayanādhipatapaccaye niyataṃ ekaṃ khandhamaticcatiyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandheva pataccandaññāṇeva. Khandhe paṭicca vatthu vatthu paṭicca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ va saññāsattānaṃ va. Micchattaniyataṃ dhammamaticca niyatā dhammaupajjhayanānantarapaccaye na hetavye ekaṃ nārammaṇe pañca nādhipataye tana nānantare pañca na samanantare pañca na aññamaññe pañca na upanissare pañca na paricchede ca na pacchācchede neva nāsevane pañca na kamme tana na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte pañca na vippayutte dve na natthiyā pañca na vigate pañca paccanīyaṃ. Hetupaccaye nārammaṇe pañca nādhipataye tana nānantare na samanantare na aññamaññe na upanissare na paricchede ca na pacchācchede nava na sevane pañca na kamme tana na vipāke nava na sampayutte pañca na vippayutte dve na natthiye pañca na vigate pañca anulomapaccanīyaṃ. Na hetupaccaye ārammaṇe ekaṃ anantare ekaṃ samanantare ekaṃ sacchede ekaṃ va vigate ekaṃ paccanīyānulomaṃ paṭicca vero. Micchattaniyataṃ dhammamaticca micchattaniyatā dhammaupajjhayatā hetupaccaye tana. Sammattaniyataṃ dhammapaccaye sammattaniyatā dhammaupajjhayatā hetupaccaye tana. Niyataṃ dhammapaccaye niyatā dhammaupajjhayatā hetupaccaye niyataṃ ekaṃ khandhampaccaye tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandheva patacchandaññāṇeva. Khandhe paccaye vatthu vatthupaccaye khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ paccaye va vatthupaccaye niyate khandhe. Niyataṃ dhammapaccaye micchattaniyatā dhammaupajjhayatā hetupaccaye vatthupaccaye micchattaniyate khandhe. Niyataṃ dhammapaccaye sammattaniyatā dhammaupajjhayatā hetupaccaye vatthupaccaye sammattaniyate khandhe. Niyataṃ dhammapaccaye micchattaniyatā ca niyatā ca dhammā uppajjantā hetupaccaye vatthupaccaye micchattaniyate khandhe mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Aniyataṃ dhammuppajjeyya, samuttaniyatā ca niyatā ca dhammā uppajjantā hetupaccayā vattapaccayā samuttaniyatā khandhā mahabhūtapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Micchattaniyatañca niyatañca dhammaṃ paccayā micchattaniyatā dhammuppajjatā hetupaccayā. Micchattaniyataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā dvayā khandhā paṭhavīkhandhā va. Micchattaniyatañca niyatañca dhammaṃ paccayā niyatā dhammuppajjatā hetupaccayā. Micchattaniyate khandhe ca mahabhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Micchattaniyatañca niyatañca dhammaṃ paccayā micchattaniyatā ca niyatā ca dhammā uppajjantā hetupaccayā. Micchattaniyataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā dvayā khandhā paṭhavīkhandhā va. Micchattaniyate khandhe ca mahabhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Samuttaniyatañca niyatañca dhammaṃ paccayā niyatā dhammuppajjatā hetupaccayā. Micchattaniyataṃ dhammaṃ paccayā micchattaniyatā dhammo uppajjatā ārammaṇapaccayā avigatapaccayā hetavā satta rasa ārammaṇe satta, dvitīye satta rasa anantare satta, samanantare satta sañcite satta rasa, aññamaññe satta nissaye satta rasa, upanissaye satta paricchede satta, cīvane satta kamme satta rasa, vipāke ekaṃ āhāre satta rasa, indriye satta jīvane satta rasa, magge satta rasa sampayutte satta, vippayutte satta rasa atthiyā satta rasa, natthiyā satta vigate satta, vigate satta rasa anulomaṃ. Aniyataṃ dhammaṃ paccayā niyatā dhammuppajjatā na hetupaccayā. Ahetukaṃ aniyataṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā dvayā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhā va ahetukapaṭisandhikkhaṇe va khandhe paccayā vatthuvatthupaccayā khandhā ekaṃ mahabhūtaṃ va saññācetanaṃ va cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ va kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā hetukaniyatā khandhā vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca paccayā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā mohā. Micchattaniyataṃ dhammaṃ paccayā niyatā dhammuppajjatā nārammaṇapaccayā. Micchattaniyate khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Micchattaniyataṃ dhammaṃ paccayā micchattaniyatā dhammuppajjatā nādhipatipaccayā. Micchattaniyate khandhe paccayā micchattaniyatādhipatā. Sammattaniyataṃ dhammaṃ paccayā sammattaniyatā dhammuppajjatā nādhipatipaccayā. Sammattaniyate khandhe paccayā sammattaniyatādhipatā. Aniyataṃ dhammaṃ paccayā niyatā dhammuppajjatā nādhipatipaccayā. Aniyataṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā dvayā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhā va paṭisandhikkhaṇe va saññācetanaṃ va cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ va kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā niyatā khandhā. Aniyataṃ dhammaṃ paccayā micchattaniyatā dhammuppajjatā nādhipatipaccayā. Vatthupaccayamhi ca taniyatadhipato. Aniyataṃ dhammapaccaye sammattaniyatadhammapaccayo anadhipatapaccaye vatthupaccaye sammattaniyatadhipato. Micchātaniyatañca niyatañca dhammaṃ paccaye micchātaniyatadhammapaccayo anadhipatapaccaye micchātaniyate khandhe ca vatthuñca paccaye micchātaniyatadhipato. Sammattaniyatañca niyatañca dhammaṃ paccaye sammattaniyatadhammapaccayo anadhipatapaccaye sammattaniyate khandhe ca vatthuñca paccaye sammattaniyatadhipato. Micchātaniyataṃ dhammapaccaye niyatadhammapaccayo anantarapaccaye panāraddhipaccaye navigatapaccaye na hetāya ekaṃ nārammaṇe pañca, na adhipatāya satta, nānantare pañca, na samanantare pañca, na aññamaññe pañca, na upanissaye pañca, na paricchede cha, na pacchācchede sattārasa, na sevane pañca, na kamme satta, na vipāke sattārasa, na āhāre ekaṃ, na indriye, na chine, na magge ekaṃ, na sampayutte pañca, na vippayutte dve, na natthidāni pañca, navigate pañca. Paccanīyaṃ. Hetupaccaye nārammaṇe pañca, na adhipatāya satta, nānantare pañca, na samanantare, na aññamaññe, na upanissaye pañca, na paricchede cha, na pacchācchede sattarasa, na sevane pañca, na kamme satta, na vipāke sattarasa, na sampayutte pañca, na vippayutte dve, na natthidāni pañca, navigate pañca. Anulomapaccanīyaṃ. Na hetupaccaye ārammaṇe ekaṃ, anantare ekaṃ, vigate ekaṃ. Paccanīye anulomaṃ paccayavero. Micchātaniyataṃ dhammaṃ sañcassa micchātaniyatadhammo uppajjato hetupaccaye. Micchātaniyataṃ ekaṃ khandhaṃ sañcassa tayo khandhebhyo dve khandhebhyo sammattaniyataṃ dhammaṃ sañcassa sammattaniyatadhammo uppajjato hetupaccaye. Sammattaniyataṃ ekaṃ khandhaṃ sañcassa tayo khandhebhyo dve khandhebhyo aniyataṃ dhammaṃ sañcassa aniyatadhammo uppajjato hetupaccaye. Aniyataṃ ekaṃ khandhaṃ sañcassa tayo khandhebhyo dve khandhebhyo paṭisandhikkhaṇebhyo micchātaniyataṃ dhammaṃ sañcassa micchātaniyatadhammo uppajjato ārammaṇapaccaye vigatapaccaye. Hetāya taṇhā, ārammaṇe taṇhā, kamme taṇhā, vipāke ekaṃ, āhāre taṇhā, vigate taṇhā. Anulomaṃ. Aniyataṃ dhammaṃ sañcassa aniyatadhammo uppajjato na hetupaccaye. Ahetukaṃ aniyataṃ ekaṃ khandhaṃ sañcassa tayo khandhebhyo dve khandhebhyo ahetukapaṭisandhikkhaṇebhyo micchātaniyataṃ dhammaṃ sañcassa micchātaniyatadhammo uppajjato nādhipatipaccaye. Micchātaniyate khandhe sañcassa micchātaniyatādhipato. Sammattaniyataṃ dhammaṃ sañcassa sammattaniyatadhammo uppajjato nādhipatipaccaye. Sammattaniyate khandhe sañcassa sammattaniyatādhipato. Aniyataṃ dhammaṃ sañcassa aniyatadhammo uppajjato nādhipatipaccaye. Aniyataṃ ekaṃ khandhaṃ sañcassa tayo khandhebhyo dve khandhebhyo paṭisandhikkhaṇebhyo sammattaniyataṃ dhammaṃ sañcassa sammattaniyatadhammo uppajjato na paricchedapaccaye. arūpisamuddhāniyataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsādhātuyo khandhe paṭhavīkhandhebha. Aniyataṃ dhammaṃ saṃsādhāniyatadhammo pucchetvā na paricchetta puccheyye. Arūpe aniyataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsādhātuyo khandhe paṭhavīkhandhebha patosanthokkhānebha. Micchattaniyataṃ dhammaṃ saṃsādhā micchattaniyatadhammo pucchetvā na pucchacchetta puccheyye. Aniyataṃ dhammaṃ saṃsādhāniyatadhammo pucchetvā nāseva na puccheyye. Aniyataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsādhātuyo khandhe paṭhavīkhandhebha patosanthokkhānebha. Micchattaniyataṃ dhammaṃ saṃsādhā micchattaniyatadhammo pucchetvā na kamma puccheyye na vipāka puccheyye. Aniyataṃ dhammaṃ saṃsādhāniyatadhammo pucchetvā na cena puccheyye. Pañca viññāṇaṃ panāmaka puccheyye hetavakaṃ aniyataṃ vā. Samuttaniyataṃ dhammaṃ saṃsādhā samuttaniyatadhammo pucchetvā na vippayutta puccheyye. Arūpe samuttaniyataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsādhātuyo khandhe paṭhavīkhandhebha. Aniyataṃ dhammaṃ saṃsādhāniyatadhammo pucchetvā na vippayutta puccheyye. Arūpe niyataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsādhātuyo khandhe paṭhavīkhandhebha. Na heteyye ekaṃ na dvateyye dvanai, na paricchette dve na pucchacchette dvanai. Na cīvane ekaṃ na kamme dvanai, na vipāke dvanā na cene ekaṃ. Na magge ekaṃ na vippayutte dve pucchaniyaṃ. Hetā puccheyye na dvateyye dvanai, na paricchette dve na pucchacchette dvanai. Na cīvane ekaṃ na kamme dvanai, na vipāke dvanā na vippayutte dve anuloma pucchaniyaṃ. Na hetā puccheyye ārammaṇe ekaṃ anantare ekaṃ abhigate ekaṃ, pucchaniye anulomaṃ saṃsādhavero. Micchattaniyatadhammo micchattaniyatā ca dhammo ca hetā pucche na pucceyyo. Micchattaniyatahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetā pucche na pucceyyo. Micchattaniyatadhammo niyatā ca dhammo ca hetā pucche na pucceyyo. Micchattaniyatahetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetā pucche na pucceyyo. Micchattaniyatadhammo micchattaniyatā ca niyatā ca dhammo ca hetā pucche na pucceyyo. Micchattaniyatahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetā pucche na pucceyyo. Samuttaniyatadhammo samuttaniyatā ca dhammo ca hetā pucche na pucceyyo dvanai. Aniyatadhammo niyatā ca dhammo ca hetā pucche na pucceyyo. Aniyatahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetā pucche na pucceyyo. Patosanthokkhānebha. Micchattaniyatadhammo niyatā ca dhammo ca ārammaṇā pucche na pucceyyo. Āraye micchattaniyate bhiyyanikilese paccavekkhantā. Pubbe samuttejjanakilese chinnantā. Micchattaniyate khandhe niccatabhā vippasantā. Cittapariyāyinena micchattaniyatacittassa magge sacittaṃ chinnantā. Micchattaniyatakhande cittapariyāyinā ca pubbenivesanussatañāṇā ca yathākammūpagañāṇā ca nānātaṃsañāṇā ca āvajjanīyārammaṇā pucche na pucceyyo. Samuttaniyatadhammo niyatā ca dhammo ca ārammaṇā pucche na pucceyyo. Āraye magge vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanto. Cittappayāyinena sammodaniyattā cittasamāgī sacittaṃ jinānti. Sammodaniyattakkhandhe cittappayāyino ca pubbenivāsānussatañāṇo ca anāgataṃ saññāṇo ca āvajjineyyārammaṇapaccayena paccayo. Aniyato dhammo niyato ca dhammo ca ārammaṇapaccayena paccayo. Tenaṃ taṃtavācaraṃ samādayetvā upasathakamaṃ katvā taṃ paccavekkhanti. Pubbe ca ciṇṇāni paccavekkhanti. Ciṇṇaṃ vuttayitva ciṇṇaṃ paccavekkhanti. Ariyaphalaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa vuttena chatvāroca āvajjineyyārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā niyatepi nikilese paccavekkhanti. Vikkhampite-kilese paccavekkhanti. Pubbesamuttejjinikilese ciṇṇanti. Cakkhuṃ pavatthu niyatikkhandhe niccattā dukkhattā anattattā vipassanti. Āsādenti abhinandanti. Tārabbha niyataurāgo uppajjati, paṭomanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya ca tathethāya saddaṃ suṇāti. Cittappayāyinena niyatacittasamāgī sacittaṃ jināti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanaṃ sabba ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanaṃ ca ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṃ sabba phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ ca ārammaṇapaccayena paccayo. Aniyatakkhandhe dvidhañāṇaṃ ca cittappayāyino ca pubbenivāsānussatañāṇaṃ ca yathākammūpagañāṇaṃ ca anāgataṃ saññāṇaṃ ca āvajjineyyārammaṇapaccayena paccayo. Aniyato dhammo micchatā niyato ca dhammo ca ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ mettokhettokammaṃ ca puttākhettokammaṃ ca ruhārūpattokammaṃ ca arahantakhettokammaṃ ca ruhārūpattokammaṃ ca ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ vatthaṃ paramasanto ca micchatā niyatakkhandhe uppajjanti, taṃ vatthu micchatāniyatānaṃ khandhānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Aniyato dhammo samudāniyato ca dhammo ca ārammaṇapaccayena paccayo. Nibbānaṃ maggo ca ārammaṇapaccayena paccayo. Micchatāniyato dhammo micchatāniyato ca dhammo ca adhipatipaccayena paccayo. Sacittādhipatā micchatāniyatādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Micchatāniyato dhammo niyato ca dhammo ca adhipatipaccayena paccayo. Sacittādhipatā micchatāniyatādhipatā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Micchatāniyato dhammo micchatāniyato ca aniyato ca dhammo ca adhipatipaccayena paccayo. Sacittādhipatā micchatāniyatādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Samudāniyato dhammo samudāniyato ca dhammo ca adhipatipaccayena paccayo. Sacittādhipatā samudāniyatādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Samudāniyato dhammo niyato ca dhammo ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā sacittādhipatā ārammaṇādhipatā ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ āraṅkatvā paccavekkhanti. Sacittādhipatā samudāniyatādhipatā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Samādāniyato dhammo, samādāniyato saccaṇiyato saccadhammo, saddhiṃto paccayena paccayo, saccetādhipatto. Samādāniyatādhipatto sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatto paccayena paccayo. Niyatadhammo niyatasaddhammo, saddhiṃto paccayena paccayo, ārammaṇādhipatto saccetādhipatto. Ārammaṇādhipatto dīnaṃ datvā sālaṃ samādayitvā uposathakkammaṃ katvā taṃ ārakkhatvā paccavekkhatto, pubbe saccena nikkhaṃ katvā paccavekkhatto, jhāne pāraye phalaṃ ārakkhatvā paccavekkhatto, nibbānaṃ ārakkhatvā paccavekkhatto. Nibbānaṃ kutrābhū sappatena sapphalasādhipatto paccayena paccayo. Cakkhāṃ pavattho niyate khandhe ārakkhatvā osathetto abhinandeto, taṃ ārakkhatvā niyatarekho uppajjeto diṭṭhi uppajjeto, saccetādhipatto. Niyatādhipatto sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatto paccayena paccayo. Niyatadhammo samādāniyatasaddhammo, saddhiṃto paccayena paccayo, ārammaṇādhipatto nibbānamaggasādhipatto paccayena paccayo. Micchattaniyatadhammo niyatasaddhammo, sānantarapaccayena paccayo. Micchattaniyatakkhandhabhūtānaṃ sānantarapaccayena paccayo. Samādāniyatadhammo niyatasaddhammo, sānantarapaccayena paccayo. Maggaphalasānantarapaccayena paccayo. Niyatadhammo niyatasaddhammo, sānantarapaccayena paccayo. Paramāparamāniyatakkhandhe pacamānaṃ pacamānaniyatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ kutrābhū sānulomaṃ bhūtānañca phalaṃ phalasānulomaṃ phalasamāpattayā nirodhabhūtā andhassa nevasaññānesaññāyatanaṃ phalasamāpattayā anantarapaccayena paccayo. Niyatadhammo micchattaniyatasaddhammo, sānantarapaccayena paccayo. Aniyataṃ domanassaṃ micchattaniyatassadomanassassa sānantarapaccayena paccayo. Niyatamicchādiṭṭhi niyatamicchādiṭṭhiyā anantarapaccayena paccayo. Niyatadhammo samādāniyatasaddhammo, sānantarapaccayena paccayo. Kutrābhū maggassa bhūtānaṃ maggassa-anantarapaccayena paccayo. Micchattaniyatadhammo niyatasaddhammo, sāsabhānantarapaccayena paccayo. Saccetapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayena paccayo. Micchattaniyatadhammo micchattaniyatasaddhammo, saupanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Mettakkhettokammaṃ mettakkhettokammaṃ saupanissayapaccayena paccayo. Mettakkhettokammaṃ va pattakkhetokammaṃ va āraṇṇakkhettokammaṃ va ruharupattakammaṃ va saṅkhāpattikammaṃ va niyatamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Niyatamicchādiṭṭhi niyatamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Niyatamicchādiṭṭhi mettakkhetokammassa va saṅkhāpattikammassa upanissayapaccayena paccayo. Micchattaniyatadhammo niyatasaddhammo, saupanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo pakatūpanissayo va. Pakatūpanissayo. Mātaraṃ jīvitvā voropitva tassa puttakkhetto dāyādena khetto Sāraṃ samatiyato upasathakāmaṃ karotvā, bhātaraṃ jīvitā voropetavā, paraṃ jīvitā voropetavā vā, suddhena cittena tathāgatassa rohataṃ upāditvā vā, saṅghaṃ bhinditva tassa pāturakkhattatāya, tena te sāraṃ samatiyato upasathakāmaṃ karotvā, samādāniyatadhammo samādāniyatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, pakatūpanissayo. Paṭhamo maggo dutiyo ca maggassa upanissayapaccayena paccayo vā, tatiyo maggo catuttho ca maggassa upanissayapaccayena paccayo. Samādāniyatadhammo niyatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo vā. Pakatūpanissayo. Rāye maggaṃ upanissayanupannaṃ samāpattā uppajjanto, uppannaṃ samāpajjanto, saṅgarantā ca tathāgatānuggātā vibhajjanto, maggo rāyena atthaladdho sampītiyo padhāne dānakusalassa upanissayapaccayena paccayo. Maggo phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Niyatadhammo niyatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo vā. Pakatūpanissayo. Niyataṃ satthaṃ upanissayatthinaṃ petvā, sāraṃ samatiyato upasathakāmaṃ vā, jhānaṃ uppādetvā vipassanaṃ uppādetvā, samāpattā uppādetvā, mānaṃ ca petvā diṭṭhiṃ gaṇhatvā, niyataṃ sāraṃ satthaṃ cakkaṃ paññaṃ ekaṃ vā paṭṭhānaṃ, kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ, uttamaṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissayatthenānaṃ petvā paṇiggahamajjhato karotvā, niyate satthe vā paññareko vā senāsanaṃ niyateyya sattheyya vā, kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamassa jhānassa prakammaṃ tasseva vā, nevasaññānesaññāyatanassa prakammaṃ tasseva vā, paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyassa jhānassa vā, ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanassa vā, phānattapādaphānattapādassa upanissayapaccayena paccayo. Niyatadhammo micchata niyatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo, pakatūpanissayo vā. Pakatūpanissayo. Niyataṃ ekaṃ upanissayamantaraṃ jīvitā voropetva vā saṅghaṃ bhinditvā, niyataṃ dosaṃ vā paṭṭhānaṃ, kāyikaṃ sukhaṃ vā senāsanaṃ upanissayamantaraṃ jīvitā voropetva vā saṅghaṃ bhinditvā, niyate rogo vā senāsanaṃ mettukkhaṭṭhakammassa pāturakkhaṭṭhakammassa āraṭṭhakaṭṭhakammassa ruharūpadakammassa saṅkhāpatakammassa niyatamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Niyatadhammo samādāniyatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo vā. Pakatūpanissayo. Paṭhamassa maggassa prakammaṃ paṭhamassa maggassa vā, catutthassa maggassa prakammaṃ catutthassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. พระเจ้า เสวย จันทร์ป้อน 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 ละเอา สาธุ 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 พระเจ้า เสวย จันทร์ป้อน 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 ละเอา สาธุ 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 พระเจ้า เสวย จันทร์ป้อน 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 ละเอา สาธุ สาธุ สาธุ